Team a kuminsá na aña 2019. En bèrdat el a kuminsá bou enkargo di nos coach kual ta Ludwig Dirks. E team a kuminsá mas chikitu me ku un sinku koredornan den e team. Huntu ku su kasánan tabata rònt e. El a kuminsá eigenlijk pa un grupo di amigu kual ku nan a kuminsá ku nele. Despues di eseinan e team a kuminsá krese poko poko mas hende ke ta bin aserka. Anto uiteindelijk e aña ku a pasa enanan nos a disidí eigenlijk tabata un soño ku nos ta tini pa nos haya logra hasi el ofisial, un team ofisial. Kaminda nos a elegí un bestuur, anto a base di e bestuur ku nos ta ami a wòrdu apuntá pa bira e president di e vereniging kual ku nos a logra yega na dje tambe. Nos a hasi tur e papeleonan nesesario i al final di e di 2021 nos a logra hasi ofisial. Dus nos tin awokinan ta un vereniging, dus ta Vereniging Train Hard Race Easy. Eigenlijk en prinsipio nos team ta pa nos haya sigui stimulá mas tantu e hóbennan pa haya dun mei den lokual ta trata e kompetensia di korementu. Manera bo bo mi ta kere tur hende por sa nos tin di tur edat kuminsando di mucha yòngnan te na hende grandi. E no ta importá si bo ta e mihó koredó òf esun di mas pió, pero en prinsipio ta e bedoeling ta ku bo tin e smak i tambe e gana pa sigui progresá. Nos doel, nos moto semper nos ta habita pa nos haya kibra nos mesun PR, ke men kada hende tin su mesun PR i esei nos ta traha p'e pa nos haya kibr'e kada kareda ku bin dilanti. En prinsipio nos ta kuminsá e aña aki huntu pasobra tin un un plan kalendario ku kual ta e karedanan di aña. Manera bo por a wak e aña aki a start ku e kareda di Betico kual ta e promé kareda di aña. Esei nos a partisipá den dje kual nos koredor kual ta Jetson Fleur a gana e kareda den nana. Nos tin otro categoria tambe cu nos a coy premio den djele. Fuera djesey nos ta sigui e next step ta awor ta abi Miami cual ta ta careda cu nos tin ta compitiendo caba pa dos aña ya si bo bisa nos a skip e aña di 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 locual di pandemia anto awor nos a competi atrobe na djele. Caminda tambe nos a bay nos a bay coy premio tambe na Miami cu un bon presentacion y actualmente ta tin e careda ultimo nan di drag race cu tambe nos a participa tambe nos a coy premio dus e nos nos miembronan en berdad ta ta hopi disciplina y nan ta cumpliendo cu e trainingnan y nos ta mirando progreso dia pa dia y tambe nos ta cayendo den premio manera cu ta e bedoeling eigenlijk pa nos traha p'e. Wel, nos a manera bo sa semper bai bini ora bo bo crea un team of bo tin un bo hacié oficial e bedoeling semper ta pa bo por logra yega na bo mesun cosnan. Anto pero en principio esey ta locual nos ta tin como meta numero uno ta pa nos por yega na nos uniformnan pa asina nos por representa nos team dignamente y netjes, pa nos por si netjes y profesional uit. En principio nos a acerca diferente bo bisa propietarionan di di negoshinan tur esei rond di Aruba pero al final esun cu nos a haya e sponsorship e dje nos a nos por bisa boso cu ta Aruba Bank cual a habri su su sigur su e opcion pa nos por por yuda nos cu e suma cu nos ta mester pa nos por yega na nos uniform y Esei ta lokual awe nos ta bai tin e boutismo di nos uniformnan i sigur ku si nos ta hopi kontentu i hopi agradesido na Aruba Bank. Di kurason nos ta hopi agradesido pasobra e tabata un soño ku nos tabata tini i por fin nos por a yega na djel. Aktualmente nos ta 31 miembro den e tim, dus kontando di e muchanan di mas chikito te na grandi. Nos ambishon semper bai bin ta pa nos Manera mi a bisa bo desde comienzo pa nos nos ke stimula e mucha yònnan pa hasi deporte, pa hasi deporte mas grandi y sigur cu si pa nos por sigui sigui dun mei na e careranan pasobra esaki ta locual cu nos gusta. Esey ta e motibo pakico nos ta haci el'e, nos ta haci el'e cu cu hopi amor. Manera bo sa ora bo ta un coredor di distancia largo e ta tuma tur sacrificio, tur bo tempo y tur eseynan tras di djele aunke cu E sport no ta mucho, vamos e ta esun mas popular o favorito na Aruba, pasobra e ta un sport cu ta tuma hopi tempo, pero asina mes bo por wak cu dia pa dia ta birando mas grandi y mas hende ta dumi, hopi hende ke move y pa stimula tambe pa pa hende biba mas saludabel, move, movecion, e por preveni hopi malesanan y esey tambe nos ke stimula pa hendenan por sigui aporta na e deporte y sigur cu si pa e salud, no.